Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, Nagaland Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. 5 saal thakia bacha maiki ekta ke July 9 te Chizema Bosti Kohima pra rape kuri dia opor Northern Angami Women Organization pra bishi jor pra condemn kurishe. Organization kuishe ki tai khan etu hadsa opor te bishi afsos ase, survivor logote khara kuria janaishe. Organization pra law enforcing agencies khan ke etu hadsa opor thik pra investigate kuri kena galti thakia manu khan ke joldi dhuri kena kanun samna kuribole dibi koi kena mangishe. Etu ghin harkat kuria manu khan ke thik saza di kena enika kam kuria khan ke tolerate na kuribole dikhai dibo lage koishe. NAWO pra eki bhab na thakia sob ke etu hadsa condemn kuri kena mili kena insaf bisaribole matishe. Nationalist Congress Party Chief Sharad Pawar nimite biya khobor ekta te Nagaland laga NCP MLA satjun thakia sob Ajit Pawar laga faction ke support di ase. Notun appoint hua Nagaland NCP President Vangthuongo Odyuo pra confirm kurishe ki tai khan satjun sob Ajit Pawar ke support kuribole karne Thursday puchor te chithi phatai dishe. Odyuo pra kuishe ki tai logote paper sob ase aro high command ke phatai dishe. Agire etu moina Sharad Pawar laga nephew Ajit Pawar pra BJP logote mili jaishe, satta NCP MLAs logote. Naga Mothers Association pra Manipur te Kuki maiki khan logote biya hadsa hua opor National Commission for Women ke sai kena inquiry jabole mangishe. NMA pra aru Naga Maring tribe laga maiki M Lucy ke dhuri kena murai dia opor bi sabole mang kurishe. YPA maiki Kuki-Zo community duijun laga opor te Meitei manu khan pra bishi biya kuria te NMA pra kuishe ki etu insaniyat aro region te thakia manu khan sob ke sorom ani dishe. Etu homoi NDPP laga women organization pra authorities khan ke, law enforcement agencies khan ke aro bi takut banai kena hadsa te investigation jabole nimite lagi thakia resources khan thik pra dibi koi kena mangishe. DIG rank laga officer duita ke Kohima aru Silchar pra Manipur te shift kuri dishe. 5000 Central Reserve Police Force khan ke bhal pra control aru supervise kuribole nimite. Taijun ke transfer kuribole nimite taijun laga operation jurisdiction bi CRPF laga DG Sujoy Lal Thaosen pra change kuribole faisla loa kurishe. Ministry of Home Affairs logote khota kuria pichete Manipur laga situation biya hua nimite agete choita companies thakia tu 57 tak uthai dishe aru sobse komti hoile bi 6 moina tak thakibole nishina ase. IG Operations Anshuman Yadav pra order ekta te kuishe ki Manipur laga situation aru CRPF bishi deploy kuria pra senior officers khan ke Manipur laga strategic jaga khan te thalibole lagi ase. Manipur te Meitei manu bishi pra Kuki maiki duijun ke harass kuria opor te police pra charta manu ke dhuri kena ase. Thursday te police pra main accused ekjun Huirim Hirudas Meitei ke dhurishe. Nongpok Sekmai Police Station pra confirm kurishe ki etu hadsa tu May 4 din te P Phainum bosti kuntu Nongpok Sekmai Thoubal District pra hoishe. Thoubal Police pra kintu eku detail dibole mana kurishe koi kena ki tai khan galti thakia manu khan ke dhuribole operation jai ase. Tai khan ki nimite May 18 te FIR file kuria pichete bi action lua nai hudia te police kuishe ki tai khan video ola pichete hi culprits khan ke kun thakishe jani paishe. Etu homoi pichete Awang Leikai te local maiki khan pra accused Huirim Hirudas laga ghor julai dishe koi kena ki Pachi laga jaga te enika biya laga kam kuria khan karne jaga nai. Maiki khan bishi para bi Yairipok Bazar para shuru kuri kena rasta bon kuri dishe. Congress Party Mahila Wing President Tilottama Devi pra Thursday te BJP sorkar ke bi sawal kurishe ki, ki nimite tai khan culprits khan ke dhuria nai, hadsa tu May 4 te hua janile bi. This is a very sad and very heinous this thing, act which we are experiencing today after so many days. I'm talking about the 4th May incident, which was happened in Manipur, and the cassette, the video, viral video was recovered only few days back. So, what I want to ask to this government is that how long, since the incident is happened, why they are keeping mum, setting aside such a heinous crime, not looking after it in time? This is our first question to this government. And Mr. Narendra Modi, the Prime Minister of India, was shut his mouth for so long, and only today he opened. Was he waiting for this kind of an incident to be happened so that he can easily open his mouth? But what I want to mention is that this kind of a crime can be handled in a proper manner if they act in time. But they are not acting in time. They should have acted. I don't know whether you know it or not, but I want to remind that on 18th of May, after the incident happened, the village chief, this is B Philon village, B Philon village chief has already filed an FIR, a case filed in the area police station. What they are doing all these days? Why they are sitting over in such an inhuman crime incident? And only today, just before the parliament election, they are opening up this Pandora. To me, it sounds like a political conspiracy to put rift in between the communities and disturb more in this Manipur area, so that people remain with full of hatreds. But what the Congress party want is that we want peace, we want none of this kind of an inhuman action to be happen in the area, and even in the nation also, we don't appreciate any type of this action. We strongly condemn the very inhuman act of 4th May, and in the manner, the way they open up their mouth after 78 days, what we presume is that if they open their mouth 3 days or 2 days after the incident happened, this situation could have controlled. Our brothers and sisters in the periphery area might not be suffering in such a manner which they are suffering right now. And Manipur might not be in a serious turmoil which we are experiencing over the last 78 days. So kindly, may this ill incident, may this ill-fated incident be an opener, eye-opener to all the citizens that this kind of an action to the woman can never bring an end to a war. This is not a solution to win a war. So never ever try to act by any community to the woman folk, and never ill-treat, never do any type of an inhuman action towards the woman in a humanitarian ground. This is an appeal as well as it's a very serious concern from the Congress side. So the basic thing is timely reaction by the government. This whole shame which we, the Manipur, is facing right now is due to the untimely action of the Prime Minister Shri Narendra Modi, Shri Amit Shah, and the sitting Chief Minister of Manipur, Shri Biren of this area. So I wish they took it as a lesson and try to end up the situation and end up the war as early as possible by any means. And the Congress party is ready to cooperate with the government in any means if they want to go for a peace to solution. And in near future also, at earlier, at the past also, Congress never tolerate with crime against women. Thank you very much. Madam, do you presume that such heinous crime might be faced by other community? See, this is a video which we got viral. I don't know whether we should call it a fortunate or not fortunate, but there might be many other videos which has been hidden like this amidst these 78 days, happened amidst these 78 days. God knows. So let's take this particular video as a lesson to all of us, and let's try to end this war at this moment, and no action, no crime against women, any other time, any other factor should not be the reason. Nagaland laga Mon district ke connect kuria Tizit Mon National Highway te landslide para rasta bia kuri dia etia 2 hafta hoi ase. Aru public khan etu nimite link road te hi ja aha kuria jani paise. Village Council laga initiative aru local MLA laga madad pa link road to public ke chulabole karne khulaise. Kintu bhari gari khan jai thakile rasta to bia hoi jabo koi ase. Mon para ground report ekta sabo Deep Saikia logote. Summer season ahise kole Nagaland state te sob pora ekta besi threat thaka tu ase rasta. Aru etia Hornbill TV present ase Mon district laga Tizit Mon highway, kuntu national highway ase. Aru apuni ke ekta picture etia moi common picture dekhabo Nagaland te. Monsoon aru summer season eneka thakise kole heavy vehicles no entry eneka laga signboard tu Nagaland laga every corner te pabo, kote kote rasta bia. Aru etu aji Mon aru Tizit highway kuntu ase, moikhan Hornbill TV laga television screen te dekha tu olop din age te landslide te main highway tu yate pura ulai jaise aru sub highway ekta etia right left phale banai kene ase, kuntu Hornbill TV la screen te dekhise Mon village hoi kene ekta subway dise public khan laga convenient hobo karne, but subway dise aru ifale landslide bhal kuribole dise, itu tak thik ase. Hoile bi eneka problem tu Nagaland te etia pora nohoi, since the several years Eastern Nagaland tu rasta te hobi, dusra economic te hobi, aru besi bhag jaga te drawback thaki ase. Hornbill TV te moikhan besi bhag dekhaise, besi bhag reporting korise remote area khan pora. Main ase rasta. Aru apuni khan eneka eneka rasta yate sabole pabo, kuntu rasta te ekta playable condition nai. Common villagers khan bi eneka ahi ase. Moi khan bi uncle khan ke ekta kotha hudibole mon jabo. Sir, etu rasta kiman din age te beya hua tu apni khan janise? Aru etia tu Mon village pora kina kina manu khan jai ase? Bishi jaise. Hoi. Kiman din nisina ete beya hoi kena ase? 2 hapta punjibole hoise. To opor te repairing korise ne kora nai apni khan jana hisab? Etu JCB awaz tu huni ase. Hoi. Etu rasta tu sir beya hua tai karne kineka kineka public khan suffer hoi. Saman lagabo jam uthi jai. Aru gari khan bi bhal pora ahibo napare. Apni khan common villagers khan kineka dukh pai? Kam hua time te jabole hospital bi hobi, rasta bi hobi, eneka jabole thaka time te apni khan problem hoi ne nohoi? Rasta beya hua nimite. Hoi, koise. Hoi, problem hoi na? Hoi, apni kobi. Kineka hoi? Etu rasta beya hoa pisote 2 hapta nishina hoi jaise. Aru Mon village council led kori kena ama khan la rasta tu khuli dise. Acha, etu village council pura led kori kena rasta led kori kena rasta tu khuli dise. Mane ama khan link road nimite khundi na thaka to. Etu tu government kun jaga pura berabo koi na, etu jaga tu olop pura landslip hoi jaise. Asol ali tu kina sina line tu nohoi kena highway tu crack hoi jaise. Etu crack hoa pa ama khan 2 hapta hoi jaise etu rasta clear kora pisote, chara pisote. Aru etia bonabole tu kosis tu korise na kora nai, ama khan suku pra tu dikha nai, hoile bi JCB laga awaz tu huni kena ase koise etu jaga te. Manu khan tu etu pra hoile bi khundile bi time lagibo. Kina phale, opor phale khundile bi time lagibo, khali pathor. Aru niche pra retaining wall uthabo koile bi, etu bi time lagibo. Etu mamuli langkhang tu nohoi. Ja san ekta dumper jaise na, etu jaga te. Aru rasta bi chutu jaga. Etu jaga te thik lek hoise koise. Etu pra cycle tak bi neberabi. Eneka koa tu kotha namani kena manu khan eneka berai to. Etia bi cycle tak beraise, koile bi beya hoile bi etu risk nolobo. Ena koi kena tu government pra eneka kotha tu koi kena ase. Kiman sal age pora etu rasta beya hua apni khan dikhi ase, aru etu rasta beya hua karne bi common public khan na, villagers khan, hospital ja hobi, dusra khan hobi, etu khan te digdar pai ne napai apni? Ama khan karne tu eku digdar nai. Mon village karne tu. Kile, ama khan rasta khuli kena tu ektu junction pra ekta junction tak khuli kena ase ro. Etu pra gari bi free berai ase ro. Etu karne ama khan karne tu eku nai. Hoile bi eta rasta tu supply nimite beya ase. Aru piche te ama khan rasta khotom hoi kena rakhi dia piche te tate berabo olop banabo piche te. Aru government tu free berai berai tu ama khan laga rasta tu loi kiba to soling to iman bhal nai to. Aro black topping nai to. Etia dumper cholise koile to 1-2 mahina nisina beraile bi khotom hi hobo pare. Apni khan laga council laga rasta to council pora initiative loa ase, government laga yate eku contribution nai? Eku nai. Council member porai apni khan kuri kena rakhi di ase public nimite. Hoi, eneka rakhise rakha to. Hoile bi government bi involve hoise de. Ki misa kobo, ama khan bosti to minister ekta ase na, Bora Nokwe to. Tai thaka para to involve hoise de. Tai para he tani kena ana ase. Tai para bonaise. Khonda bi tai para khondise. Etu to. Etu para ama khan bosti laga dukh hobo koi kena rasta to eneka etu junction para etu junction tak to khuli dibo koi kena tai para khandi kena ase. Matlab etu MLA sir pora apni khan logote kotha milai kene rasta tu public nimite bhal kori. Hoi, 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 hoi. Eneka bonaise. Ama khan nimite. Aru efale etu kiman dur jaile Mon village par kori kene Mon town tu pabo? Etu major te kom se kom 3-4 kilometer nisina hobo. Etu junction para etu junction tak running to. 3-4 kilometer nisina hobo. 5 kilometer tak bi hobo pare. Hoile bi running hobo pare de. Aro etia to soling toling eku complete howa nai. Etu kolibore start howa to aji phatke etu rasta to click hoi kena ama khan rasta para chola para to etia soling bi complete bi howa nai. Starting kura asile. Khunda bi kata bi khotom howa nai. Etia bi bishi balance ase. Thank you, sir. Aru etia common villagers khan laga opinion moikhan Hornbill TV te dekhaise. Itu main highway thakise aru main highway tu 2 hopta opor te eneka beya hoise. Ekta threat thake, eneka jetia main highway beya hoi, itu koa nisina bosti council pora let loi kene itu kori di ase. Aru koa nisina MLA sir Nokwe pora bi help kori kene public laga bhal nimite eneka kora ase koi kene moikhan ke itu villagers khan pora koise. But itu link road laga option tu kiman din tak thakibo? Tai bi koa nisina dumper khan cholise kole, dusra gari cholise kole, black topping nohoi, soling nohoi, olop din pichete beya hobo, optionless hoi jabo niki itu rasta? Jitu karne higher authority aru NHIDCL, National Highway, itu kun laga under te itu rasta ase, concern authority khan itu olop beya hua time te maintenance korise kole, olop beya hua time te repairing korise kole, eneka laga status tu phat nahe. Aru itu Nagaland te common picture ase. Nagaland te common picture itu ase ki summer season te apuni kunuba jaga te 2 din laga tour te jaise kole 5 din bi hobo pare. Kele there is no any certainty ki apuni age te freely jabole paribo. Besibhag jagate landslide hoy, besibhag jagate dusra rasta khan bhangi jai. To eneka hua time te olop din agete Chumu te hua dangor hadsa bi apuni khan Nagaland manu sob janise. To etia common villagers khan la kotha hisab te itu tu village council laga initiative loi kene banai dia ase. Aru yate MLA sir pora bi modot korise koise. But itu option tu bishi din lasting nohobo, tai khan koa hisab te, according to the villagers. Aru itu tu main highway ase, aru itu highway porai Mon district, ifale apuni la Tuensang ulabo, Aboi ulabo, Tobu ulabo, eneka bishi Longwa tak jabo. India Myanmar kuntu border already Hornbill TV te moikhan besibhag telecast korise report. Itu khan sob jabole connectivity itu ase. Itu jaga porai tourist khan bi hobi, dusra option khan thaka, hospital, economic zone ekta ase, moikhan kobo pare Mon pora aru Assam te connected. Besibhag grocery saman bi yate ahe, essential commodities ahe. To itu rasta main ase. Itu rasta main ase. Itu tu ekta link road ase, aru itu link road tu bosti manu porai, village council porai let kori kena kori di ase, hoile bi itu tu permanent solution nohoi. To eneka etia apuni khan ke dekhai thaka nisina besibhag jagate eneka threat thaki ase, besibhag jagate moikhan hodai dekhe ki landslide hoy, landslide hua pisote rasta bhangi jai aru bosti bhitor pora connected road eneka ekta link road banabole hoy. But itu tu permanent solution nohoi. Eneka kori kene etia common villagers khan, Eastern Nagaland te basically kiman remote area ase, kunuba kunuba jagate livelihood keneka ekta threat ase, manu khan hand to mouth kuri thaka family besi ase, but besibhag time te rasta nathaka karne pathetic condition hoy, hospital thik thak facility napai, aru dusra sob napai. Pabole laga saman in compare to other district, Mon district aru Eastern Nagaland part te olop ekta gaps ase. To eneka etia public khan suffer kuri thaka dikhi paise, aru heavy bike vehicle khan yate no entry di ase, aru moikhan ekta Sumo dikhi ase. Sumo moi camera person ke dekhabole ko, besibhag eneka Sumo khan hobi, manu travelers khan hobi ahi thake. Aru Mon district te jabole ase koile etia to Mon village porai jabole ekta link road banai kena ase. Eneka aji laga date te situation, current situation ase etu Mon district laga. Aru kiman din tak etu rasta repairing hobo ne nohobo ne, yate ki procedure ahibo, concern authority khan pora yate ki repairing koribo, etu to etia tak certainty nai. Because ile moi certainty nai koi ase koile, age pora, besi sal age pora etu rasta negligence kobo na, responsibility nathaka kobo na, na lack of scheme kobo na, yate moi eku ekta sentence bisari pa nai. Kile mane moi khan dekha pora etu rasta day by day enekai pathetic condition hoi ase. To etu karne concern authority khan, National Highway hobi, dusra kun concern department ase, as soon as possible etu board tu hatai kine at least public, private bosti laga rasta tu long lasting nohobo, villagers khan bi koi ase, jiman joldi pare etu banai dile bhal hobo. Aru television screen te dekha nisina every heavy vehicle tu etia bosti laga rasta pora ahi ase. Aru etu tu besi din najabo, eneka heavy vehicle khan ahi thakise kole bosti manu porai koise. To eneka ekta rasta te etia manu khan berai ase, para tak driver khan ke bi moi khan dekhabo. Etia eneka heavy vehicle loi kena sabi, yate rasta nai aru etu upor te heavy vehicle eneka bosti, kot pora, kahan se aaye hain aap log? Mon, Mon। हाँ, मोन से। तो रास्ता कितना, कैसा है? इधर तो main highway टूटा हुआ है। It's very bad. Very bad. तो where you from? कहाँ से हो आप? मैं यहाँ अच्छा। मैं यहीं रहता हूँ। मोन में ही रहते हैं। तो क्या बोलना चाहेंगे? कॉमन विलेजर्स हमेशा सफर करते हैं। Since the last several years, the public of Mon has been continuously suffering from this kind of pathetic road. It should be repaired as soon as possible. The development must be happen. अच्छा, तो हमेशा आप इस road पे आना जाना करने से तकलीफें क्या होती है? मेन जो तकलीफें होती है, राइडिंग में तकलीफें होती है ना, या कोई आपका रास्ता नहीं होने के वजह से आप लोग का ऑफिशियल भी बहुत सारा प्रॉब्लम हो सकते हैं, हॉस्पिटल प्रॉब्लम है। As a responsible citizen of India, क्या बोलना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ नागालैंड को? As soon as, means the development for the Mon especially district, as I stayed almost 3 years here. Yeah. No, as I saw the road conditions and the development, it's increasing, but it is not that much level. Yeah, up to mark level. Since the several years, the Eastern Nagaland part, we must say, Eastern Nagaland part has been neglected. We must say has been neglected. क्या बोलना चाहेंगे, in compare to other district, Eastern Nagaland अभी तक बहुत आगे जाना बाकी है। Yeah, I can't comment on that one. Okay, thank you, sir. Aru etu common villagers khan ase, kuntu etia daily ekta aha tai bi 3 years ase koise, aru etu ase ground reality. In compare to other district, hoi, development ahi ase, increasing hoi ase, but at kuntu level te hobo lage, etu level tu hua nai koi kene common villagers laga opinion ase. To eneka apuni khan bishi dekhibo, bishi jaga te moi khan dikhabo, bishi jaga te apuni khan dikhibole pabo, bishi common villagers khan laga kotha, ekta ground reality kotha ase ki jitu level te Eastern Nagaland develop hobo lagisile, tourism laga dangor ekta possibility ase, tourism laga ekta dangor yate option ase. Usor Indo-Myanmar border ase, besibhag manu Indo-Myanmar sabole yate ahe, but jetia road condition tu dekhe, 100% te 80% tu ghurabole bhabana hoy. Kile mane road convenient hoise kole jana nisina North East te development ahibole koise kole first priority ami khan dibo lagibo road te. Aru eneka etia Mon village te moikhan ahi kene pahunchise Hornbill TV, aru besibhag manu laga opinion loi saise, ekta link road banai kene ase aru jeneka ekta common villagers khan pura hoise, jitu level te development hobo lage, etu development te hua nai. Sob manu hope kori ase for upcoming days it will better. Aji laga date pura bhal hobo aru eneka public karne ekta bhal etu government pura ekta initiative loi kene ekta remarkable government aru nuhua ekta government pohila nathaka nisina aru public karne bhal kam kori jabo koi kene hope kori ase. Etia karne mani sai thakibi Hornbill TV.